Passes River from Raging River, and guess what? This is my 50th video. I've made 50 videos. That's amazing. That's so much content. And all of them are at least like 6 seconds. Most of them are a few minutes, and it's like, so it's like, to celebrate, I got a cupcake. It's a chocolate cupcake with lemon icing. It's really cool, right? And I'm gonna eat it. So I just got done eating my cupcake. I devoured it, and yeah. So I'm about to show you some like highlights and like the best moments from the past 50 videos. So here we go. La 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 la
subscribe!